Hi everyone! 皆さんこんにちは。I'm Kaya Izumi. 泉Kayaです。Today, I would like to talk about what I think about American drama series Shogun as a Japanese person. 今日は日本人としてアメリカの連載ドラマ将軍についてどう思うかについて話したいと思います。At first, when I found out about this drama series on YouTube, I thought it was a Japanese drama because the armors, kimonos, little things, even houses looked so authentically Japanese.最初、このドラマについて YouTube で知ったときに、その鎧も着物も小物も家屋でさえも、正統派の日本のものだったので、日本のドラマと思ってました。So I was so surprised to find out that it's actually made by Hollywood. It's an American drama series. だから、アメリカのハリウッドによって作られてて、アメリカのドラマだって知ったときに、とっても驚きました。From my past experiences and then from the things I have seen in my life, I knew that a lot of foreign people don't know the difference between Japan and China.私の個人の経験からも、そして自分が見てきた、ドラマとか映画からしても、ほとんどの場合、外国人の人たちは日本と中国の違いを分かってないなっていうのは気づいてました。And when I lived in the US, people asked me questions like, Do you speak Chinese? Is Japanese capital Beijing? Pandas are from Japan, right?そして私がアメリカに住んでた時も、日本人って中国語喋るのとか、日本の首都は北京だよねとか、パンダって日本の動物だよねとか聞かれたんですよね。And even on my birthday, I've got a panda, stuffed toy panda from my American host sister. そして私の、誕生日にもそのアメリカのホストシスターからパンダのぬいぐるみもらいました。She said to me,Well, pandas are from Japan, right? I'll give you this panda. そのホストシスターは、パンダって日本のもんでしょ？だからあげるって言ってくれたんですけど、I was like, well, you know, pandas are actually from China, not Japan. でも、彼女に、パンダって日本じゃなくて中国のもんなんだよねって言ったんですよね。And then she told me, wow, what's the difference?You guys are all the same! そしたら、そのホストシスターが、そんな違いって何？どうせ同じやろみたいな感じで言ってきたんですよ。So I knew, that's how a lot of people think. だから大体どういうふうにその人々が思ってるのかっていうのは分かってたんですよね。And even when I performed the koto and then showed people how to put the kimono on at museums in the UK,、there was an old couple who asked me if I were a Chinese princess. そして、イギリスの博物館で琴の演奏したり着物の着付けする機会があったんですけど、その時もイギリスのお年寄りのカップルが、中国から来たなんか中国のお姫さんなんですかって言ってきたんですよ。Well, I was like, first of all, at that time, I was in my 30s already, so I wasn't that young. So I was like, well, I'm not a princess at all in the first place. そもそも行った時にはもう30代だったんで、プリンセスって言われた時に、いや、プリンセスっていう年じゃないんですけど、と思ったんですけど、And oftentimes when we look at dramas or movies made by Western countries or other countries, they confuse Japanese and Chinese things. そして大体、欧米とかまたは他の国々のその映画とかドラマを見てみると、大概の場合、日本と中国のものを混同してるんですよね。So, I am very happy that this drama series tells people what Japanese authentic things are. だから、このドラマシリーズでは、日本の正統派のものがどういうものかっていうのを見せてくれているので、とてもいいと思います。
In my past video, I introduced indigenous Japanese people, 縄文 people. そして過去に日本の先住民である縄文人について紹介しました。And then I said that from about 3,000 to 1,500 years ago, people from the Chinese continent and the Korean peninsula migrated to Japan. そして3000年から1500年ぐらい前に、中国大陸や朝鮮半島から人々が移住してきたっていうことについて話しました。And then they also brought things, even animals like dogs or horses to Japan. そして彼らは、動物、そのものだけじゃなくて犬とか馬とかそういう動物も日本に持ち込みました。So, no wonder we kinda look similar. だから、なんか似てるって言われたら、まあ、それもそうなんですよね。But actually, there are slight differences. でも、ちょっとしたっていうか、まあ、違いっていうのはあるんです。Even chopsticks. お箸でさえも。For example, Japanese chopsticks are relatively short and pointy.Because since we are islanders, we eat a lot of fish, so we have to remove fish bones. 例えばお箸なんですけど、日本のお箸っていうのは短めで先っぽが尖ってるんですよね。なぜかっていうと、日本人は島国の、民族なんで、お魚いっぱい食べるんですけど、その魚の骨を取り除くために、先が尖ってるんですよね。However, in China, chopsticks are relatively longer and then they're straight.でも中国では結構なんかこう長くってまっすぐなんですよ。Well, I think they weren't like that in the Tang era. But towards the Qing dynasty, they picked food from the big dish they share with their families or friends. So they were kind of longer.でも、唐の時代は違ったと思うんですけど、その秦の時代になるにつれて、なんかこう、大きなお皿で盛ったものを取るっていう習慣になってきたので、So, だから、that's why they're different. だから違うんですよね。And in Korea, most of the times, their chopsticks are made of metal.そして韓国では、大体の場合、お箸は鉄製ですよね。And, oftentimes they're flat. そして、大体の場合、平たいですよね。It is said that, that's because they, long ago, when they ate food, they wanted to check whether the food had a poison or not.それはなぜなら、昔、物を食べるときに、その食べ物に毒が入ってないかという毒味をするために、鉄製のお箸を使っていたと言われています。So, there are differences. Another good example is this katana.もう一つのいい例っていうのは、この刀なんですよね。In the Yayoi era, how to make medals were introduced from the continent. They had straight line swords. 最初、弥生時代に大陸から、製鉄技術がもたらされた時に、日本の剣っていうのはまっすぐだったんですよね。like the ones in the continent. 大陸と同じような。However, as the time went on, the shape changed into this curvy line. でも、時が経つにつれて、その形っていうのはこういう曲線型に変わっていきました。like this, Japanese swords has this unique curvy line. 日本の刀っていうのは、この、独特な曲線があるんですよね。That is because the way samurais fought was different from how people fought in the continent. それはなぜなら、侍の戦法っていうのは、大陸の人たちと違ったからです。So they developed into this way. だから、こういう風に発達したわけです。So, katana with this curvy line and then a wavy pattern is different from the one in a continent. だから、この、曲線とこの波打ったこの模様が入っている、この刀っていうのは大陸のものとは違いますね。So, although
we share similar things, they have developed into unique ways according to our environment and needs. でも、私たちはその同じようなものを持ってますけど、それ自身の環境とか、必要性に合わせて発達していったんですよね。So, Japanese, Chinese, Korean things are actually different. だから日本とか中国とか韓国のものっていうのは違うんですよね。from our standpoint. 私たちの立場からすると。Maybe it's difficult for foreigners to see the differences, but when you look at many Japanese, Chinese, Korean things, you will be able to tell the differences. でも、その日本とか中国とか韓国のものをいっぱい見ると、きっとその違いが分かってくると思います。Well, I'll put this away. Well, this is a fake toy katana, so don't worry. これはおもちゃの偽物なので心配しないでください。Oh, this way.I have just finished watching the 5th episode, but what surprised me was that when Toranaga had to leave Osaka, he needed a help of Anjin. But when he was told that he had to leave Anjin behind in Osaka, he easily gave up on him.今のところ第5話まで見たんですけど、もう一つ驚いたことは、虎長が大阪を出なきゃいけなかった時に、安心の助けが必要だったんですよね。でも、虎長は安心を大阪に置いてけって言われて簡単に諦めるんですよ。But 安心 wanted to get out of Osaka so badly.でも、アンジンはすごく大阪を出たかったんですよね。But he was easily abandoned. でも、簡単になんかこう、見放されたので、I was like, well, didn't he have 義理人情？でもなんか、義理人情ってもんがあるでしょと思ったんですよ。I didn't think that was very Japanese. なんか、日本っぽいとはちょっとそこが思えなかったですね。Because even nowadays, old people kind of have 義理人情 towards people who help them. 今でもお年寄りとかは多分自分を助けてくれた人に対して義理人情っていうのがあると思うんですよね。義理人情 is something like a sympathy you feel towards someone who helped you or you feel you owe something.義理人情っていうのは自分を助けてくれた人とか、なんか借りがあるなって人に関して感じるなんか同情みたいなもんですけど、I'm sure such a feeling was much stronger back then. 特にそのような気持ちっていう感情っていうのは当時はもっと強かったと思います。So I was like, what?You give up on him so easily? だから、それ見たときに、そんな簡単に見放すのっていう感じでしたね。And the most surprising thing was that when after Mariko's husband died in a battle, I think it was probably her. It wasn't made clear, but I think it was her. She slept with Anjin the next day or a couple of days later after her husband died. でももう一つなんか驚きだったのは、そのマリコの旦那さんが、戦って亡くなっちゃったんですけど、亡くなってしまったその次の日かなんか2、3日後にアンジンと寝たんですよね。多分マリコだと思うんですけど、そこはなんかはっきりとさせられなかったんですけど、I was like, what?Was it possible? なんかそれって可能なのと思いました。Especially back then. 特に当時。Because in those days, in old times, in Japan or China or Korea, we had to mourn for someone who died in our close families. 特にその昔
は日本も韓国も中国もそうなんですけど、誰か身近な人が亡くなった時っていうのは、しばらくの間、喪に服さなきゃいけないんですよね。In China, it's different from dynasty to dynasty, but they mourned for about 3 years. So did Korean people, about 3 years. 中国は王朝によって喪に服す期間っていうのは違ったんですけど、だいたい3年、韓国も3年とかだったんですよね。For Japanese, it was about a year. 日本人にとってはだいたい1年ぐらいだったんですよね。And during that period, people weren't allowed to do festive things or go crazy or have fun or even remarried or get married. だから、喪に服す期間っていうのは、お祭りとか楽しいことしたりとか、再婚したりとか結婚したりとか、無理だったはずなんですよね。Even nowadays in Japan, when our close families die, we refrain ourselves or doing something fun.でも、今でも日本は、誰か、近い身内の人が亡くなったら、1年ぐらいは、楽しいこととか、結婚式とかそういうのを避けますよね。And we even avoid having weddings. And so, it wasn't a wedding for them. 結婚式じゃなかったけど、but, an widow whose husband just died sleep with another man the next day was something unbelievable to me, at least. だから、旦那さんが亡くなったばかりの、未亡人が次の日他の人と寝るっていうのは、少なくとも私にとっては信じられないっていう感じだったんですよね。So I told this to my Chinese husband, but he said to me, well, in American movies or dramas, normally heroes and heroines have to sleep. このことを私の中国人の主人に言ったんですけど、彼は大体アメリカの映画とかドラマって、その主人公同士が寝るもんねって言ってたんですけど、Well, maybe that's something has to be included in American dramas or movies. もしかしたらそういうのって必ずアメリカの映画とかドラマには組み込まれなきゃいけないことなのかなと思いました。But I was like, what?でもっていう感じでしたよね。Well, until I found out about this drama series, I didn't know the old one or the original novel. この連載ドラマを知るまでは、昔のドラマとかオリジナルの元々の小説については知らなかったんですよね。But it is said that Toranaga is supposed to be 徳川家康 and Anjin is supposed to be William Adams. でも、虎長は家康で、アンジンは、ウィリアム・アダムスみたいです。They are real figures in our history. 実際の私たちの歴史上の人物なんですけど、But I have to tell you that the actual model, 家康 was a chubby man.A chubby cute man with round eyes. でも実際の家康っていうのは、ちょっとぽっちゃりした可愛い感じのお目目が丸い人ですね。So different. So he looked different from Hiroyuki Sanada. だから真田広之とは結構違う感じの人なんですよね。It is said that he died of food poisoning or eating too much tempura.家康っていうのは食中毒か天ぷらの食べ過ぎで亡くなったって言われてますよね。The way to deep fry was brought from either Spain or Portugal. だから油で揚げるっていう方法はスペイン
かな、ポルトガルから、導入された方法なんですけど、It is said that, 家康 was the first one to eat tempura in Japan. 家康は日本で初めて天ぷらを食べた人って言われています。Why he died isn't clear, but it is said that he died of food poisoning or eating too much tempura. 彼の死に関してははっきりしてないんですけど、食中毒か天ぷらの食べ過ぎで亡くなったと言われています。So, in this drama series, 虎長 will die from eating too much tempura? I don't know. このドラマでは虎長は、最後天ぷらの食べ過ぎで死ぬんでしょうか？わかんないですけど。Well, I'll see. I ate too much tempura. 天ぷら食べ過ぎた。By the way, this is the direct descendant of Ieyasu Tokugawa.He spent a couple of years in the US when he was in grade school, and he also went to Michigan University. And he's got a master's degree in economics there. He looks like a nice person. And another reality I have to tell you is that in Japanese historical dramas, Western horses are used.日本の歴史ドラマでは欧米西洋の馬が使われてるんですけど like サラブレット I don't know how to pronounce it in English サラブレットですよね。ちょっと英語の発音よくわかんないんですけど、but actual Japanese horses were much smaller and then they had short legs.でも日本の在来馬っていうのはもっとちっちゃくて足が短かったんですよ。like ponies. ポニーみたいな感じで。well, they were brought from the Chinese continent through the Korean peninsula in the 5th century. その馬は、5世紀に中国大陸から朝鮮半島を得て日本に、もたらされたんですけど、Unlike European horses, they were like ponies, and they had kind of chubby, short legs, but they had a lot of energy, and then they were tough. でも、その日本の馬っていうのは、ヨーロッパの馬と比べたら、もっとなんかこう、ずんぐりむっくりで足も短かったんですけど、力はあった。力持ちだったと言われています。But in those days, Japanese men were much shorter. でも、その当時日本人男性っていうのはずっと背が低かったみたいです。They were like 155 centimeters in height. 平均は155センチぐらい。So, I'm sure such horses weren't small for them. だから、そういう馬でも多分彼らにとってはちっちゃくなかったでしょうね。I watched some review videos of this drama series, and I found out that one American guy was wondering why Black Samurai is not included in the drama.このドラマのそのなんか感想動画みたいなのをいくつか見たんですけど、あるアメリカ人男性がなぜ黒人の、侍がこのドラマに含まれてないんだっておっしゃってたんですけど、He's probably talking about Yasuke. 多分彼はYasukeのことについて話してるんじゃないかなと思います。Yasuke was the very first African man to become samurai in Japan. Yasukeは初めて日本で侍になったアフリカ人男性で、He was Nobunaga's favorite. 彼は信長のお気に入りでした。And before Nobunaga died, he was even thinking about making Yasuke as the owner of a castle. そして、信長は、死ぬ前に、弥助を、その城のその城主にするぐらい、気に入ってたみたいですね。But Yasuke time was Nobunaga time. So before this, Ieyasu time. So time setting is different. So it would be strange if Yasuke joins this drama. でも、弥助っていうのは、その信長の時代で、この家康の前だから、弥助がこのドラマに出ると、時代設定が合わないですね。
Well, I searched Yasuke on YouTube and it seems like there are some anime and dramas about him.YouTube でYasukeで検索したんですけど、Yasuke のアニメとかドラマはあるみたいですね。I paste the links below in my description box. その、リンクは私の概要欄に貼っておきます。So if you were interested, please take a look at them. もし興味があられる方々は見られてみてください。And I watched Blueeye Samurai.The first episode that was available on YouTube. But again, in that anime, Japanese and Chinese things are mixed up. ブルーアイ侍っていうネットフリックスのアニメがあるんですけども、それもまたなんかちょっと日本と中国を混同してる感じですね。But Blue Eye Samurai storyline is, I found interesting. So I want to keep watching.on Netflix でも、そのブルーアイサムライの、ストーリー、物語自体は面白そうだったんで、ネットフリックスで見ようかなと思います。But, from a Japanese standpoint, I have to say that this Shogun drama is so authentic.でも日本人の立場からしてこの将軍のドラマはもう本当に正統派ですよね。The kimonos, armors, houses, everything are so Japanese. Not exaggerated either. その日本のその着物とか甲冑とか家屋とかもう本当に正統派の日本のもので、大げさにもされてないですよね。So I'm so thankful to Hollywood for making this drama.だからハリウッドにこのドラマ作ってくれて本当にありがとうって言いたいです。Because after 50 years from now, we don't know if Japanese cultures, customs will be remained. なぜなら今から50年後ぐらいにはもうこの日本の文化とか伝統とか残ってるかわからないじゃないですか。Well, I'm especially worried these days, because of,the policy our Kishida administration has decided. なぜなら最近岸田政権が決めたある方針の、ことでちょっと心配になってるんですけど、well, I'll tell you about that in later videos. また後の動画で話したいと思います。Well, since I was born into a Buddhist temple in Kyoto, and my family has to do with Buddhist temples and Shinto shrines in Kansai area, I particularly have a strong feeling that I want to protect our culture.やっぱり私のその実家自体がその関西のその自社の関係なので、普通の人よりもこのやっぱり日本文化を守りたいという気持ちが強いんですよね。So I'm so thankful for Hollywood for making this video. ありがとうございます。だから本当にハリウッドには感謝してます。ありがとうございます。And lastly, something exciting thing that I found out. そして最後は、ちょっとワクワクすることが分かってしまったんですけど、the actual historical figure of Anjing, William Adams, later did trades with England and Holland, and he went back and forth from Nagasaki to areas like around Macau, Indonesia.そしてその安人のその実際のその歴史的と、人物である、ウィリアムズ・アダムスはその長崎からマカオとかなんかこうインドネシアとなんかこうイギリスやオランダと交易するために行ったり来たりしてたみたいなんですよね。And actually, he departed from 平戸 in 長崎。そして実際に長崎の平戸から出港してたみたいなんですよね。And then he dealt with relationship between 江戸幕府 and England and Holland. そして江戸幕府とイギリスやオランダとのその関係を結ぶのに協力してたみたいなんですけど、I live
close to 長崎。私、長崎の近くに住んでるんですけど、Well, I live in a place called Takeo. Well, it's my personal information, but, 個人情報になってしまうんですけど、私、Takeo っていうところに住んでるんですよね。It's in Saga Prefecture. 佐賀県にあるんですけど、it's close to 佐世保。佐世保にもまあ近いんですよね。It's like 25-minute ride, by express train to 佐世保。佐世保までまあ特急で25分ぐらい。And Hirado, is...Actually, when we look at the map, it's close to 佐世保。その佐世保から見ると、平戸って近いんですけど、I went there last year with my husband. 去年、主人と行ったんですけど、平戸にですね。平戸 is really a nice place. 本当に平戸っていい場所です。It has become obsolete these days. 最近ちょっと廃れてしまってるんですけど、I'm so excited to find out that, Adams actually,went back and forth, from 平戸。だから実際にそのアダムスが平戸から行ったり来たり往来してたっていうのと、and Adams actually, died in 平戸。He passed away in 平戸。で、アダムスは実際平戸で亡くなってるんですよね。So, I'm so excited to find out that、I've been to the place where Adams was. だから実際にアダムスがいたところに行けて、I'm so excited. And then it's kind of close to my place. そして私の場所からまあまあ近いですよね。So that's something I'm excited about. だからそれが私がちょっとワクワクすることなんですけど、maybe it's not so exciting for you. まあ、ご視聴者の方にはそんなワクワクすることでもないかもしれないですけど、but、if you were interested in 平戸, it's accessible from 佐世保。でも平戸に行きたい方は佐世保から行けるので、but unfortunately there aren't any express trains. でも、特急がないんですよね。残念なことに。So when we went there, it took about an hour and a half, maybe more?だから、私たちが行った時は多分1時間半ぐらいか、なんかそれ以上ぐらいかかったと思うんですね。But it's worth going. でも本当に行く価値あるので。So if you live in 佐世保 or if you work for the US base,、it will be a fun place to visit with your families and friends. もしその佐世保にお住まいの方とか、その米軍の方とかだったら、その平戸っていうのはその家族とか友達と行くのにすごくいい場所ですよ。The place we visited、were ランプなんだったっけゆかいリゾートの、一部なんですけど、The place we went is owned by Yukai Resort, but actually, in that hotel, you can play some games, table tennis, and even sing karaoke. そのホテルでは、ゲームしたりとか、卓球したりとか、カラオケもできるし、and beach is just in front of the hotel. ビーチも、ホテルの前にあります。The water is clear. 水は結構綺麗ですね。So, if you were interested, please visit 平戸。だから興味がある方々は平戸に行かれてみてください。平戸の方々、チャンスですよ。For people in 平戸, it's a chance for them to attract tourists. Well, because, to be honest, 平戸、has been so, obsolete, or I should say abandoned.Well, 平戸は結構なんか廃れてしまってる感じなので、平戸の人にとっては、観光客を呼ぶチャンスかもしれないですね。I introduce Japanese cultures in English and Japanese, and sometimes I play traditional Japanese instruments in my videos. So if you were interested, please subscribe to my channel. 私は日本文化を英語と日本語で紹介しています。そして時々日本の伝統楽器を弾いたりしています。興味があられる方は登録の方よろしくお願いいたします。Goodbye for now. 再见。アンニョン。皆さんさようなら。